Kampiyon TV, Kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Maayong araw mga bata! Ako si Teacher Sarabel Martinez, ang inyong maestra subong nga aga. Hindi nga episode para sa Special Education Intellectual Disability Literacy. Antes kita magsugod sa atong eleksyon, kita ay magtindog kag magkanta para mapukaw ang inyong atensyon. Sino nakabalog sa kanta nga ikaw malipayon, ako malipayon? Mga bata, pwede ba lang kamo magtindog kag magduman sa akong kanta kag aksyon? Dungan kita ha? Handa na bala kamo? Ikaw malipayon, ako malipayon, kita tanan malipayon. Ikaw malipayon, ako malipayon, kita tanan malipayon. Tiil, tindak, kamot, ikaw ay kaway, hawak, iki-ay, tiyo gamay. Tiil, tindak, kamot, ikaw ay kaway, hawak, iki-ay, tiyo gamay. Nanamihan wala kamo sa atong gikanta? Mga bata, pwede na kamo magpukpok. Mga bata, ato naman baluon ang tagsa-tagsa naton kang ngalan kang apelyido. Mapakilala ko una. Kabalo wala kamo sa akong ngalan? Ang akong ngalan, Sarabel. Sa liwa, ang akong ngalan, Sarabel. Ako, si Sarabel. O ikaw, ano ang iyong ngalan? Pwede mo bala mahambal? Very good! Ang ako na apelyido, Martinez. Sa liwa, ang ako na apelyido, Martinez. O ikaw, ano ang iyong apelyido? Pwede mo bala mahambal? Very good! Ang akong kumpleto nga ngalan, Sarabel Martinez. Ako, si Sarabel Martinez. Sa liwa, ako, si Sarabel Martinez. Subong, ikaw naman magpakilala sa iyong kumpleto nga ngalan. Pagsubot ikaw sa ako si, kag ihambal ang imong ngalan kag apelyido. Very good! Mga bata, may-ari ko din pakilala sa inyo nga inyong mga abyan. Excited na bala kamo? Maayong aga mga amigo kag miga. Ako si Julia Padilla. Ang akong ngalan Julia, kag ang akong apelyido Padilla. Hello mga friends! Ako naman si Cardo Cruz. Kag ako naman si Bea Rivera. Mga bata, nakilala niyo na ang inyong bago nga mga abyan. O ikaw, pwede mo ba lang mahambal ang imo kumpleto nga ngalan? Very good! May ara ka mo dira activity sa inyong module. Ang activity 1, i-trace ang inyong pangalan. Sa activity 2, isulat ang imo kumpleto nga ngalan. Kabalo bala ka mga importante ang atong ngalan para kita makilala sa atong komunidad. Halimbawa, kung ikaw madula, ang una nga ginapamangkot sa imo ang imong ngalan kag apelyido. Madaling ikaw makilala tungod sa imong ngalan. Mga bata, salamat sa pagtanaw kang pamagi sa sindi nga learning episode. Ako, si Teacher Sarabel, makita-ay naman kita sa sunod nga episode. Halong kamo! Bye-bye! Kampiyon TV, Kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan.